Wow, veliki pozdrav svima, moje ime je Šone i dobrodošli, bratine, u novi klip. Inače, bratine, prije nego što ih poštimo, želim da vas obavijestimo nečemu, a to je da sam sklopio svoju radnju sa kompanijom pod imenom White Shark. Bukvalno, ljudi su mi ono poslali od Stolce, znači zipa Stolce, snijeg, znači Stolce je brutala. Ljudi imaju, znači ono, od Stolce do ruksaka, šta god vam treba, tako da linkove ćete imati dolu u deskripciji, malo čekirajte to sve. I da, šta još da vam kažem, i da, uskoro ćemo, znači, da pravimo to. Jeste, ja ću da pravim u suradnji sa White Sharkom neke poklone za vas, čisto ono da znate, tako da ono, lajkujte ovaj video, subscribe-ujte se na kanal, uživajte u ovom klipu i to je to. Uglavnom, šta da nas radimo danas, braćo moje, igramo Fortnite-a i igramo, znači, znate, onaj baler, onu kao loptu, pa znam, braćo moje, da znate, sinek, znači, zipa ovu, bukvalno, braćo moja, ćemo da igramo danas parkour neki, da prelazimo sa ovom loptom, Google, kako god, nebitno, znači, bit će napito, bit će zanimljivo i bit će, ne znam ti nija kako. Uglavnom, mapica je brutalna, sviđam se, malo sam pregledao mapu, iskren da budem, znači, nemam baš šta lagat, tako da, ono, vrijeme je da sjednimo i vrijeme je da počnemo, braćo moja. Znači, ovako, kaže, prvi level, ne seri, što ne majke ti, ono što sam skonto jeste da je cilj da sakupimo što više ligovana. Znači, zipa ovo skao neki pojeni, neki coinsi, neke zajebancije, ne znam šta je u pitanju. Pa nemam pojma, braćo moja. Ono što sam tek danas skonto jest da se mogu i boostovat s ovom kuglom. Jebi ga, kaže Šone, no, bože moj, drugi level. Drugi level, braćo moja, kako da vam Šone to kaže, ja sam prešao onaj prvi level, a... Nisam ni osjetio, ok, ovo možda dvosmisleno moglo da zvuči, ali koga jebe, idemo dalje, drugi level da vidimo ovdje. E, ovo je jebeno sad, braćo moja, ovo je jebeno, ne, e, vidiš iz kojeg razloga, e, oj, vidiš, ovako sad, znači, ne smijem past, moram se držat, drž se, Šone. Bratine moje, ne pitajte me kako sam ovdje završio, znači, sad moram da se boostam ovamo, nije dobro. Oj, ostan. Joj, ljudi, ne valja ovo. Ne valja ni... Dobro, seuri, ma kako ne valja, ma hashtag što ne prodole u komentarima. Braćo moja, lajkujte video, idemo 5000 lajkova na ovom klipu. Subscribeujte se na ovaj kanal, zaprate me na Instagramu. Inače, da, obavezno me zaprate na Instagramu, da itamo hitamo što prije 20k. Uglavnom, uskoro se bližimo cifri od 180.000 subscribera. Voli vas, brać Šone, znači, voli vas, brać Šone. Vi nete pojma, braćo moja, koliko vas volim. I hvala vam na svemu, bukvalno. Uglavnom, znači, sad ćemo mi ovo da prizimo, znači, mapicu. Ne valja, dobro je, valja, živ sam, poginuo još više nisam, okej, idemo sad, ne, daj se dočekat sad, dobro, znači, opet sam tu, uglavnom, šta želim da vam kažem, jeste da imate kod, evo vam ovdje, znači, ovdje, gledaj, gore iznad, znači, sinek, vidite sve, probajte vi ovo prijeć i pišite mi da li ste uspjeli, dobro je, sve je super, brat moj, pa da, ajmo, dobro je, bravo, hashtag što ne pro, dobro je, uzao sam ovaj, kao coins, kako god, nebitno, tu idemo, super, idemo, ma lagano ovo ide za sad, ma da, ima je li tako, braćo moje, ma da, uglavnom mogli ste da primijete da svaki dan izbacujem video u 8 sati, to jeste svaku večer, bolje rečeno, izbacujem video u 8 sati i ono, čisto da znate, znači svaki dan novi klip u 20.00 je na kanalu, ono, jebi ga, brat moj, me, braća, šta rad kažem, sutra će samo izaći video jedan u 6 sati, znači u 6 sati na večer, ne ujutru, braćo moja, bit će sponsorsan video, čisto da znate, dođite i taj video, podržite i to je to, razumiješ, a od preko sutra, znači idemo sve, ono, razumiješ, normalno sa klipovima, sa što jačim temama, ok, nebitno, mislim, bitno je, kako nije nebitno, tu sam sad došao, znači, ne znam nija koji je ovo stage, pa dobro, napredujemo, braćo moja, dobro, napreduješ ti, Šone, kurac moj, napreduješ, stani, pičko, ma, ajoj, stani, jebem ti sunce u pički, šta ja sada radim, ljudi moji, ne, dobre, ne, ostani tu, jebo ti sebi mater, ostani tu, jebem, ajoj, dobre, stani, ne, pa ne valja, ljudi, dobre, čut, sve u redu, ne znam nija kako sam ovdje došao, ali, dobre, sve u redu, okej, idemo ponovo,
idemo ponovo, ne idemo nigdje, znači što ne, brate moj, pa de ga prijeci, majke ti, pa šta ti je međe de jedan. Dobro je, tu sam. Dobro je, sve super. Inače, što se tiče, znači, sutra ovog klipa što bi trebao da izađe, tu igricu sam već snimao, znači, bit će zanimljivo, razumiješ, radćemo neke skrivače, neke zajebancije, vidit ćemo šta ćemo, znači, neki challenge ću da ubacim u pitanju na Warship igrica, valjda se tako zove, ja mislim da je stijel. Ma je 100%, ne vezi, četvrti level, da li je ovo checkpoint, braćo moja, šta je ovo? A, jes, checkpoint, to, ma lagano, bratine moje, lagano idemo, a i lagano napredujemo, opa, napreduješ ti šone, pičku, sve, dobro, stan tu, koč, super, šta je se ovo zgličalo neki, ma ne znam, braćo moje, šta se ovo dešava, ne, vezi, idemo dalje, ma lagano, šone, ovo prelazi, evo, level 5 je ovamo, Oj, ne šone, malo ja, braćo moja, kao što možete da vidite, ovaj, ovako, kao da čitim, a zapravo ne čitim, stani, joj, ajde, eno, eto, pogide, šone, ajmo vidjeti, valjda nije sve ponovo, braćo moja, šta vi mislite, a? Valjda nije sve ponovo, dobre, nije, sve je u redu, znači sve je u redu, ajmo sad, šone, da prijedeš ovo, nemoj sad zajebavati, majke, op, ne, oj, fataj se, sine, hvataj, dobre, aj vam, nemoj to radit, šone, međede, joj, ljudi moji, ja mogu upast sa stolci, oj, šta sad uradi, sunce ti jebe, aj joj, braćo i sestre, pa vidite li vi ovo šta se dešava? Aj joj. Nekim čudom sam uspio da dođem ovdje i ne pitajte me kako i zašto, nemam pojma, ali moram uzeti ovo. Dobro, sve u redu, bratine, sve u redu. Okej, sad ulazimo u neke tjubice, šta ti ja znam. Pišite mi dole u komentarima da li želite da vam snimamo trke, znači s ovim sranjem. Mislim, nije ovo sranje, ovo je prebrutalna stvar, razumiješ, ali ovaj, možda će meni biti sranje zato što će me iznervirati, braćo moje, tako da ono, ali bože moj, o tom potom. Okej, idemo, super, idemo, napredujemo. Znači, pišite mi da li želite trke da vam snimim ovaj, s ovim čudom. Okej, sad sam failo, jebaj ga, sinek, popala, ajde gore, dobro, super, ovdje sam se popeo. E sad idemo tu, ne! Odlično, braćo moje, odlično, oj, dobre, oj, koč, super, nešto je se čulo, ne znam šta je, nemam pojma, iskreno, ali ne vezi, idemo dalje, šesti level, znači, brzo napredujemo, opala, ajde, ostan, samo preživi, sinek, ajde tu, jebote, otac prevara, ajde, ajde jebote onaj ko te napravi u kuglu, ajde jebote maj, ljudi moji, ne, dobre, živ sam, ne pitajte me kako, nemam pojma, nagnim se ovaj, tamo vamo, razumiješ, mogu past, o, jao, drž se šone, ajde, napravi, tu, super, ljudi, sedmi level, ma to je to, bratine moje, ma idemo, opa, koč, jebem ti, komplet family, Dobro, gdje bi sad mogu, aha, sad nije mogu, trebao bi ovam, jao, pusto šta ti šone, trebao živ bio, oj, hajde gore, penj se, joj ljudi moji, jebeno je, ba, 100% jebeno, gledaj ti ovu, oj, šta ti sad, ma šta sada radi, ma ništa sinek, hajde ovako, op, uj, no, to, uspjeću, super, jebi ga, ispred skaku sam dosta ovih kao coinsa, ali nema veze, bitno je da je Šone došao do 8. levela, ne znamo ni kako, mislim, znamo kako, realno, ali, bože moj, ovdje polako provuci se, bravo Šone, e sad, ne može ovako, sinek, znači moram ovdje, koči, to, dobro, čuti, upad se, oj, ajde, dobar, vidi, ma šta je dobar jeboti? Jao, ljudi, skontuješ one. Stan. Ne. Ajde, ojebem. Oj, o ljudi moji, ja sam mislio ovo će biti jednostavnije, ali... Dobre,
Oj, ajde, tu, bravo. Ma bravo, ma hashtag Šone Pro. Hashtag Šone Pro, jao. Smir se sad, Šone. Šta bi Ibal? Ma šta bi i Matijar ti jebem? Pa što me ubi budaletino? Pa dobro, pa hvala ti, brate moj, pa znao sam ja, braćo moja, ono mene ubije, ja odmah 9. level, pa to, pa tako, brat moj, moja braća, super, sve u redu, znači, lajkujte video, jel to još neko nije lajkovo video, obavezno to uradite ako niste, i naravno, nemojte zaboraviti da se pretplatite na ovaj kanal, idemo, braćo moja, idemo, op, jao, šta me ovo vraća, sunce ti jebem, jao. Jao, dobro je, sve u redu, bratine, ajmo. Jao, šta je ovo? Kakvi su ovo bouncer? Jao. Jebaj ga. One eternity later. Ovo je ovo, ko neke tjube, ljudi moji, ba, ovo tjube sad, neki, to nije tjube, bila lupovi oni, one zajebancije. Dobro, znači ovo ćemo ovako. Hoće, super, dobro je, super, hoće. Ajde, jao. Ajde, super, ovo je bilo prejako. Dobro, jao. Ma to je 13. level, ajoj. Nen ga man i finish tamo. To je to, brati, nen ga i finish tamo. Ajde. Jao, Šone, brate moj. Ajoj. Ko ti jebo ti sebi, mater? Opala, dočekaj se sad, Šone majstore, dočekaj se tu, ma odlično, ma to je to, braćo moja, ma super, ama, jesam ovo prešao mapu, da li sam ja sad prešao mapu, pitanje je sad, braćo moja, ama da jesam, jao, eno ga, tamo je finiš, braćo moja, ajde, jao, ako nije ovo finiš, a ja bi rekao da jest, nema ovdje šta drugo bit, bratine. Nema, ma nema 100%, jest, izgleda je to, ma lagano, hashtag Šone Pro dole u komentarima, braćo moja, Amanda će sad pogin, eto Amanda pogide, neću, dobro, eto ga, prešao mapu, ma lagano, braćo moja, to, iskreno se nadam da ste vi uživali u ovom klipu, ako jeste obavezno ga lajkujte, subscribeujte se na ovaj kanal i veliki pozdrav od Šoneta, boj!